con las tareas, con decirle a la profe que yo traje las tareas. Hay veces que le digo que no traigo las tareas. Y ahí una vez la profe me decía que me ponía un 1 y yo decía póngamelo. Entonces, y ya de ahí vinieron y yo no sé si llamaron a mi mamá porque yo no sentí la pela que me dieron. Yo de ahí yo ya me puse con las tareas así juicioso a hacerlas. Yo pienso venir aquí a estudiar, a hacer las tareas, a practicar, a hacer todo lo que la profe me diga y todo eso. Y por ahí ayudarle a barrer, a llevar cosas, por ahí a organizarle el salón, hacerle los favores y, y también colaborarle en todo lo que pueda ser capaz yo. En que voy a estudiar con todos mis compañeros, que voy a visitar una vez más esta escuela que nos ayuda a aprender muchas más cosas y también nuestra profesora que nos enseña mucho. Pienso que la escuela es un regalo para nosotros que podamos tener escuela para aprender. Que todo acá es muy bueno, que tenemos una profesora que nos ayuda, que nosotros ha logrado aprender muchas cosas y que todos son muy buenos acá. Y también que hacer todas las tareas. Pienso en mis amigos, como ahorita estaba como en la casa de Lili, yo extrañé a mis amigos, entonces yo extrañé a Lesis, a Emma, a Itana, a Yangel, a Helena, a Verónica, a todos mis amigos. Entonces yo los extrañé mucho porque también extrañaba mucho a la profe, la escuela y a mi gata que se llama Manchas, la extrañé mucho. Pero ya después ya volvimos a nuestra gata, a nuestra casa y ya después ya me sentía feliz con mis amigos y en la escuela y con mi gatita y con mi papá. Trabajar, ayudar a los otros y trabajar, hacer todas las tareas que la profesora nos ponga ya.